Singx Nzung 83. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx hingh jiex I^saa^laa^en nyei win-wangv. Tin-Hungh aac, tov meih maiv dungx sekv-sekv nyei yiem. O Tin-Hungh aac, tov maiv dungx kungx nqapc jienv nzuih, maiv ko lo. Mangc maah! Meih nyei win-wangv faanv nzorng meih wuov deix cau jiex m'nqorngv daaih aqv. Ninh mbuo daav guv guaix nyei za'eix hoic meih nyei baeqc fingx. Ninh mbuo lomh nzoih caangh laangh zoux bun meih beu jienv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Daaih maah! Mbuo zorqv ninh mbuo yietc guoqv mienh mietc nzengc, ziouc maiv maaih haaix dauh haih jangx duqv I^saa^laa^en wuov norm mbuox. Ninh mbuo dongh hnyouv daav za'eix yaac liepc jiez ngaengc waac caux meih doix-dekc. Se maaih E^ndom Mienh caux I^saa^maa^en Mienh, Mo^apc Mienh caux Haagaa Mienh, maaih Ge^mbaan Mienh, Ammon Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh, maaih Fi^li^saa^die Mienh caux Tailatv Mienh, Atc^si^lie Mienh yaac caux ninh mbuo gapv jienv doic. Ninh mbuo tengx qaqv Lotv nyei zeiv-fun. Tov zoux bun ninh mbuo hnangv meih zoux bun Mi^ndien Mienh, yaac hnangv yiem Ki^son Ndaaih zoux bun Si^se^laa caux Yaa^mbin, dongh yiem En^ndo zuqc mietc, benx ndau nyei buonx. Tov bun ninh mbuo zoux hlo nyei mienh zuqc hnangv O^lepv caux Ze^epc. Ninh mbuo nyei zuangx hungh dorn yaac zuqc hnangv Se^mbaa caux San^mun^naa. Ninh mbuo gorngv, Mbuo oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei miuc-ciangv weic benx mbuo ganh nyei buonc. O yie nyei Tin-Hungh aac, tov bun ninh mbuo hnangv nziaaux zunc nyei nie-mbung, yaac hnangv cuqv maux zuqc nziaaux buonc nor. Hnangv dauh buov qui gemh, yaac hnangv douz-mbietc zieqc jienv mbong. Tov hnangv naaic longc meih nyei domh nziaaux zunc ninh mbuo, yaac longc meih nyei domh mbiungc nziaaux haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. O Ziouv aac, tov bun ninh mbuo zuqc baaic hmien nyaiv nzengc weic bun ninh mbuo daaih lorz meih. Tov bun ninh mbuo yietc liuz nyaiv yaac gamh nziex, bun ninh mbuo baaic hmien yaac zuqc mietc. Tov bun ninh mbuo hiuv duqv kungx meih ganh hnangv, dongh maaih mbuox heuc Ziouv, se yiem hlang jiex gunv lungh ndiev wuov dauh.